Betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Itarikemo y'umutinyo gatanu limo bumwaka bw'ikiri 2025 nomo kibara cyonse amaisonse nebirengere byonse by'abakenya n'igubiro cye county ya Wajir asomo yigomane kirima bugukengera madaraka lituko Kenya yachage tugwetenera muri nonyo libaga lya bene kubwa tumbo yigoye ya masayemo weteregete seni kyawusike tegen Soko TV wemanya setwarure asetore na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Mrena nabalibe chinguru ilikwe manyabo na wataka kuchitananya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Soko TV Oboroso Bumugusi. Yakirima omwanchi muri elia bwetaseni ye Soko TV nogosemera ko mna nogendete gutubwatia asomogoroba orero nakurire eira bukare nigo omoske Steve Kabereka wikirana gasi studio astura beto gukwanira igoro ya siasa na magendo yorogongo rwagusi hanene kurwa sensemeli akora award yebeno igongo kwarigania omwanchi muri eto sanga sobwamo gochaka bono iga goika omoerio nyore na gutubwatia sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube obegukurwa ekerengereri kiago boigo mwanchi muri achinga kichigoika ntobe tukwigurira chisimi cheito bekogusanga na intonyo kobwateli buliri ndilionsi guche ase umweshimiwa na bogwa kesimi tobe tugukwana naye emaseye makolende cyangongireri bageri gali kumugaliga nigaiga studio ara tosogelia hatumanye na kiali. Karibu sana umweshimiwa. Ndiye mano. Na bogwa kwani umwanchi murigerelia. Mwanchi murigerelia terigereti kurwen Soko TV. Kwa kwani ngabwirire bya. Na bali chinse cha maiko kagerete ngabono mbokiete. Atene ni wakire bya. Senyencho ni meten Soko. Metanda kote. Iyo na chitachirichani chebeno. Nyari bari cha Kisi County na Kenya ngima East Africa. Maigayo kurasa Stivarika. Okay. Karibu sana umweshimiwa ase studio tobeto gusanga no mwananchi amangana abera atatu. Kurende tomanyingo nga award hebino nga kichitajiri cyago nakwashiraka. Nakiwa ko irete kwikera bono iga. Chitajiri cyane mbiyakire. Yeah. Ali bago ntuma ngikiraniande. Na hibatarantoma ninganyete bantome byonse mbikirane. Karibu sana tomanyingo na kyo bakorere bwa bwabeire korukwa gachole to wekera bono iga ndo chengalibira lyage siasa ndigere ntakwene kiukurende tomanyingo nara yali kwabere ko gwikirania ase award ibino anena tuchakiro bwa gachiwe chipara.
I think it is wali riri kuma chigonkongera ke. Tukunyara gukora gasi we kwibikira magoso. Ose kwibikira max. Igo mbiya kanganita chiri amebente gocha. Evo ritenga bakora limbara kini watabire ubiya. Kurure libagari ekisim. Egere wantu banyare kobori riswali. Egere tunyara kumanyanga kaitwikire. Kera intwe kabanyene bono. Tukunyara kweya matemu nandibwe makiri nandibwe ebikira max. Kerekende nchirororo gali saba menye bwa wodi bino babiri bakokota itoro seli nchiroro kwabere ko suguma cyaro siri guceyikiranire nchiroro kitigalete kerekende kitara ikirana nabo kora amanyuma nchi umurigirere. Nawe gobona mna chipara. Nchiro chinde cekiranire. Chinencho starikirana, chinencho stakire go ikirana. Togocha una sesame chipara ero yakibiego twigole tenya. Bakabana ni bato muchanga. Nere kwanda buchigisere kwetera uchi sobo George. Twigolete nere bakomuchanga nere completed. Bare dinero yo mugaka nyege guchikotambuka guchobasi ne bato bakomuchanga. Nechiro twigolete bunabone para ye para kogenda rikendo. Enya itanya kole mwakorwa uru yachite nse. Chita chirjanji gantenge pale ne rogotoremera. Tuanyere mire ya very almost 60%. Singi nchebitugi para ya togore tu bone tigaleta makarabati. Nomo changa moro. Ne pare ndene ya korukerera kogenda gucha. Nero njari metu togure bitugi mete para nete to morom na makarabati. Pare ndene ya lionso chochirichiro. Nero tuanyere mire na nete kire kuirorerwa re komo changase. Achi pare chibune mbrere nyinge aluna chigari chichugeta chinene kunyo kusarikere nete gete maintenance kogendera. Para chinen chiro chinya chiro bne kwanda kirwa etegere kolemu para endenero kunya sabo kugenda nyakibako na chiro chinchire as a process chipara chinen chiro ne kugenda irungu chikwanda as a friends na request tu mheshimiwa Zairi Janda na nyirema bono jake wiki eno muchange kobekwa pale nero kurumu socho tambo kegenda mpaka Mwembe nero mambia gaitengo bekwere muchanga gwetera so mushimiwa Zairi Janda nechi para chinde nchiro une para nero ekoru ne yanyepsabo uchikyo era netegeterami chi contract njiro on site ntoganyete bachake kiara bachakire ne para koru ibeno guchikeumbu networking yech para ngagertenga biene genderete ne para ndero kurunyama wegende mbaka musaraba nero wiki ibere njiri kwara nere tarale mwebekwe no morom iko mangane chipara networking ne genderete nero kuru Riamaranga nere kwanda rikendo. Tua rosiri oboraro kunganisha bobasi na ibeno. Waro ne pare nere tekere ko bari pe atikero ne mbra ya twe nyingega. Bitongo byabire. Makarabati ngwate kale. Nero ne tegete maintenance. Kiagere chinde chitaraba. Tua begete patchet ya se kisi count. Waitero mo governor tukagore Ibirakta bono county ne ibangete bya chakire meremo bya chakire meremo ntoganyite bone ka bigocha chi constituency yetu bigenda se ward yetu bya mana sana mheshimiwa soko iraneli ali boli elyo aitenga ntu chiko mwana inchiri baganera to manyenga mpara kichiri cyabeire kigo ikiraniwa na kero kende utaraba ko gukora se oburayo bwago inchiri kibaganete kichi wikirana to sango asensemo yekisemi to chakiringa mangana yekibasari nakyo kwena na wekibasari kwa bira sensemo yawo
Chipasari tuara enanire. Mwa especially bono intuto kopeke pachat. County government nere ko na chief pasari nere ko elikati chekira nere korwa. Nduno koranga e formula chiru mwanancho wichoiri. Tuairire tuabekire pachati lakini rende barwe charity chifom. Round ye rimba etwe. Ne yemba etu no challenges chiro ngibere sato. E committee nero buna bono nche. Tindi ko reform, tindi ko check. Imbegete committee e what responsible. Buna nche nimete nanya ko enda ase form kurewa. Usasa checking nche nkorwa. Kiagera kuringana constitution. Tuacholete committee ko dine minte. E kerwa challenge chire buna bona bande baro bare ma kutanya ro form. Tebe mo admin aro series cheyo. Tutumigo chiase chiovisi eri godiri ne mangana chifoma mangana hechicheki. Igo sofa chigendete kuregwa na wali watanyolete tugendete koba shugurikia. Ase amatukaye tete litukoria Alhamisi ntwabete tukumulikira ukurasa kwa bana abanyaruka aruchinga egatia baraikora sorogongo rwagusi anene mono bakonikyanga abanyaruka nkuboro bali bitamba byobocheno ekiandake kiabatanga kutanyora chisemi boikirano tumetia sai ward yao ngakikwa bekire mirobili yo konikyanga ngo sirora abana abanyaruka Ntobate chi program chinde buna ya Tarjambili Sofco na partners mungu partner tore tuaranga abana ba nyorire bitamba byoko sire chinga kichabo yakogera nande binde toko bikora off camera kiagera ali reserve bantu bonekera ko mago se sanitary pass kwanya kobeka chi video no ino yiga umwana yiga korro bosoko bone binde eyase site show na borata ke kobeka camera na nini lakini binge toko bikora behind curtains no manyite no kugora gwoka mwana mbaro bagusoka go chikogora ya nande bono ranga umebori yo tarengangi kiagara mbaro buna bono tuwate karchikuruwe kuni bwate committee unandire kwa karuno nominated Damaris ne group ya mbaga chire ward barua tobe kon camera kinero tu agenda okora privately ini chiskuru ina bantu bayo ngoraigo monto agenda kwebanga ndoba to kwanera sense mo yechi basari kulendo mete yechi basari talikero yo morabe kawo ikera bana mbaroro bakurukurwa chinga chiri batali kwenyara kulinde bataraikera konyara chibasari timete na barabonga kyokara kwa basira asoko ene kyanga kogendera bale kwenyolya chiseme ase buna bono iga bana mbaro konyara buse batanya tichibe chokuba tambukia masomo I think ase wodi yebeno nere yemo yabo ya mekiri buna chigase chicha magoko nkoliginde bantu twabaterana abana bairwa kosomi gubosa ase chigase chiga chamagoko buna bono iga baruro mbara nga attachment yabana nge 10 bakurire chikosi bano bara attachment nabandi gwetera Safco gochiri bakebinyoro ya nyoro muntu bwate usene charan yeira abana angesita ya train nande advantage babwate nkonyorore umwana nale obwate umwana oranda 3 years nande bagukurikira omoreri bagwakanira 10,000 omoreri yo for 3 months egera okwali bagali okogenda training yeyo nande ntobate chipotekaniki buna irungu potekaniki na ryanga potekaniki nabana bagocho twamekire bagosomi gubosa bakendagira no bakore ranch kuba encourage batware chigase chigacha magoko nabani ngo bakonya tore gwa prai kero chigirini kadi chiro onibona charat nenake na koranga ningonyo rire kogena no ne chinse chisiko
twamuasistia mang'ana ya passport gosa mang'ana ya medical check up ni bintu binde nokubwaterana. Okay. Asensemo ya mache kwene kyanga abamenye be ward ibino banyorira mache timetiare mirobili na kikira bono ya. Wikira bono iga ba menyi be ward ibino go sechita chiri cyane kyagera bali na bandi gete bali bamenye ne chita chiri cyane asibasabira mache gageretenga twatemire kuna bono Irungu Polytechnic ya Irungu Polytechnic ni wate Irungu Polytechnic Irungu Special School Irungu Primary School Irungu PH Church Irungu Secondary ne community Entire county twabekere ball ba kunywa mache bono no konye bono ekera mache naro ball nero paka esora nchiro bono chiwaka mache bono kunya ebinyorombiro bitaraikirwa bono next station tugendete gukora ikiagera school Irungu Polytechnic ne kanisa na sikoe kanisa ngonyara bale bono kubeka mache extension goja epara na kira uwetana na kuri kwa Irungu kiagera na denere negetunu abantu banyora mache togo cha Kirwa Secondary Kirwa Secondary tera mheshimiwa Janda noro kolemirwale Paul ya pimirwe ni ganyete cha kwerem arafu Kirwa SDA ebo neroro yari metu no ntibwate mache mange togendete ko bange miroberio banyole sora ne chitangi ewaka amachayo togo cha kabosi ta machina rengo twabeka etawa twagache tawa ya community kunywera mache connection agendete no commission to ganyete que tutara kabosi amachande nara gocha graft arule kurukabos twanyikiri nyantrago kuri nyantrago twanyikiri ibeno nyaktari bantu nabo kunyakora bakunyakonyu nchira kogenda igo na machande nare nyamecho primary naro tatia bone mirobiri mbwate no kubarigeri sora cyagere stimerigere expensive ya kanisore community nyore ayande station yabe gucha secondary ni kanisa nerangari alafu riangabi into requested mugabana promising ko terminale power kanya magwanto gendete go process amachande nare ko getacho nore contract nero negendete kunywa cyo cynyipsabo aichego chitaracha abantu banywa gende mbakana nyingucha amachande nare akoroswali se familia monda noro contract naere nagendete gwaku agende gesere amanyigocha diskuru kerera n'abantu ba benefit bakaicenyankororo amachande na ya korwa keumbu ayake gati mheshimiwa natebeterende karo majigale korwa kegati achiko benefit constituency chinde na promiseti na charu korwa keumbu aichego cha nyebisabo yana ro nyantroga anda gochi nyamawa anda gochi kerera ande igo na machande naro korwa koruchirichiro wadi ya birongo nore contractor nero norongo chari kegera amachinto gendete ko nyamugani nechi family nchiro chirure nabano mu pastor yo mari kirwa nerne neruete oremire ball abana inchi na barungunya ko gucha bare nageseraria family ya monero ya remire ball ne tangi kwa gachari gesere igoro egere amacha indase community igo no maitenga amacha no bogima igo na kero kia se manifesto twakete kipaumbele koranga bantu ba nyorira mache na mache no bogima nechi soko ntogendete korosi sofa kire chisoko jiro moso
1,000 say wording mawa 1,000 lakini last financial year kire sublocation intwale mete twaro setian soka yememo nande bono korostore chinsoko chinde kiri binte biga pachetion sto kunyebeka machi sto kunyebeka skipara sto kunyebeka se skuru Biama sana soko iranilia liboli ilio tosango asense moyo bochenu amero bilikeli kwa bikira soko ene kyangangu kinyole birengo byo bochenu ase wodi ibeno target yaito wansa bange kunya koboli bara abanyagitari n'ikinyagitari tugende tukubwaterana na community heritage frontier koranga marwaire akeire nakyo konyora mono kubekera nonyine medical camp bantu barengwa burwaire butaraswa abandi banyora ubumanyi burwaire butaracha nabugunya gweta baremechi bakonyora sanandoro barabye mekebe kugacha chiumbwa na nini igonkubaterana tore kura make sure nga kando na tutaragania abanyagitari na mariogo nkitwa kolire koranga burwaire bwakeire asensemo yebenu komenta sinyagitari binabona ntubate chi dispensary sato tubate nyamaningo eyo natetega promoted kure dispensary go level 3 ba tate conditions chata kire njabwate Mary Ward yahalire yabekirwa kama bati ne chirangiye bwakwa egere tu qualify kogenda level 3 maternity nero igo negendrete contract nere ground to wocha nyama wa dispensary nero nte kunye kinya kure dispensary contractor ya iru ne tarache ground gine takere goche ground egere kore chibuilding chiro chitaraera to kogenda rikendo dispensary ero nero entrava le cestati chichons chabara cestati na national ono qualify te kore cesta no nyisha no romba bwate maternity nere agachiru ya bekiro mabat finishing egenderete na challenges sinchiro chugotatwara abanyagitari basene lakini ntwabegete budget ikage twabegere budget obviously mu governor nere gukora mangana recruitment wetera chairman ya service na baromba gendete ko recruit tonyore abanyagitari agarabatumu ase chinyagitari echo tubwatere before ibeno erebo for twanyorete nando mogoko monene because kero mujumbe nabegete chibesa asokoranga KMTC airire igo contract no ere site negenderete na injenaro seti enyomba erete iganyete outpatient bagucha kunganya gocherogoro kunabone KMTC gochaka banyore e compound yabo igo na mache na baikere gite Kenya kitari ne para to request mujumbe to remitera onde go sungo Kenya kitari asungo ke secondary ne primary igo samani kitari nduchinga togenderete na nkonya operatore chisemina chokoranga bantu baitu banyolira bosemia bna tinyebere tare osetato ndwabate ronya medical camp ba tarenterete na kunya gocha bari nande medical camp echigango konya chire nande nkomanye abantu baitambare bawukaganga medical camp ne private 40 medical camp chiri chigocha chabata n'abanyagitari kurukese county na ya approve onkobere muntu tari kurara kurwo ngale medical camp ende yons process nerongo pimwere yamanyagocha igo nabali mogenda tekolenta medical camp ase ward yebeno kubatenga karibu na hinde tare 7 ntubwate Oasis hospital kubaterana na timu ya Sabana Ntorebobe and final nere atigaritenchira igo Sabana gochere ne package ya medical camp anto mbache ba pimwe barwariwe ase tare 7 wiki gochere tukoyaje mabigi ase kitikanya ntrogo staff ya Sabana mbake na Oasis umupira
na bari under 21 na baromba ko mupira abaiseke ibeno nere bwate na timu ya Baswati bakine timu ya Sabana na main Sabana first 11 bakina winner ya Kabos combined ya Sebeno ochaka sanane bunga itulebobe ngaidi enemero biri ngata ko beka sepane kingebye gwango kina bire ngo kina bire nasema ngana medical camp no ronto gendete kubwatira na koranga egwodi ya chire kyagera mono to gendete katabanga ibinto bigwe kwana tosanga se magendero tutagitiri ogi ago korungo tutagiti matiritiri igako kororo ibintu bandera nga ngokorekana bire tumenye ngona kyagendete kubwatira na no mubunge Zahiri Chanda Soko ni kyo bokoreri ubiyane na sense moyebino okubwatira na timbati option yare manifesto yani yaragoteba ngochorwa ninchore no bachorire kana chartu mugabana charu mujumbo charu mo senator women rep porque president kubwatira na tore kororanga amagenderero ngaki agerete goska gochmotu ekogera binte bitoko kora ibika nande naikuwete ngoteba nga magendera ibeno timbo atingana yo mujumbe ano mugabana yenkera ye national mungina we miaka 60 akubolinga tatu mwana oni pale ne kyote koros mako matengi etariane ne yo mweshimiwa chana ose etariane ne yakera tamanyiti bintebyo ninche manyete igo ntugwatiranete 90 to 100% kubwatirana koranga ibeno nere yabire yamo yabo kubwatane kyagera Tiwas chance speech kurukuru national ebinte binge no mate bitigate national iwe ko bwaterane no mujumbe ebintu bimanigoska ya tosanga sense moya basae etenga abaraiya bange kero bakoboli chikoro konyara bagatanga oikatusira basae tonyore nga atone kibanyorire emirimo timetia sense moya go ase wodi ibino merobeli kelio begete soko ne kinga abasae na barobomba ligotigara maiga ngwegenda ile bale mirimo kurika chigasi chine chinkong echina gotebinga ase yeme wodi era bana basaye chisemina ibena na yama yabo taringu kwana singinchenda Soko TV akiringu kwana na fax chirororo koranga basaye banyorire ujuzi ya mangana ya magoko basaye bachire NYS abasaye kero kindi kitakire mbaro bagwa kama tabol baro bakoni mesi na kitokunya gosukumana asokwagacha chitarente chibabwate kera bona komeke kerkwaro separa iyo kwaro ya bagwa kama tabol bakoni mesi transportation ya bere raisi iko nabande kubakonya turi kogenda chikos na nagotebye bande go process na bakogenda na green card charengo moko genda katali na kitoko mugwatisia twa chipuin twaranga uchire se masomo na basaye bandi kubatebinge kerori kire gasi permanent usigasi serikali ngegutalinga nali kwagendera kubaini college mbari bago chaka ibiasare bikebike mangana border transportation sector iko koranga na basaye baitu ba chakira bande byombe na bandi ba chakire bwe karakaria asokwerigeria igo ntoli namba mbetre tebenga na intunga ntotigete abasaye ngatonye kubatebinga mugi mubwino no bwa mambi aya mbono tokwaterana iko basire ko rubono atusanga sansemo yaba unchurilia bakabake abonchurilia mparoro konyera bakoni sini chinyanya ibitungu barabumero bilikiryo begete Soko eneke na barabungo enyore abarengeri abayakira litwa barabuna bono tobangete buna bono mutenyo gocha mangana youth fund gocha bare bavundishwe kyagera na inde buni mirobili ya nyota president taracha intube no twakolete semina mapema bantu bagaichori mapema igo buna tutenga ibeno nerera abe mangana benchmarking igo nabasaye bane baro to kweni college bakunya kona na magena abelili
onde onchi watermelon onde kiro muntu nga akorange gintu kiri kimusugeti kiagera none kera abantu bagotara gusemba tano batari bosongo naro anchite gutena sichanga chikonibo onde asichi radio onde asichi semi muntu akonywe kuringana na kiri aigweta akole. Okay, toske bosio asensemo ya siasa chorogongo rwa busi twabere tokorra liberera likwene kigwa asorogongo rwa busi ndumaitenga chi campaign chesirgo chaka abantu bagendete kwerobiria busi bwo bochorio bonene tumetia ensemo yawo na kiwero bireti umweshimiyo ebitwaro kwana bokirobiria kogera alama gendete twari kwanira abende sasa ensemo ya siasa ekogera nchebono iga terikurangu chikobori bono iga kero nkobori bago checking enkinakorire kero konyanda office igo tinko irangaki konye kuira nerio yokobori ikiagerera gatete koboria arente propaganda akorame oteberero bono intu gotoko bachachidi inki wakorire unebi na gote kurumagega nebigo chikogera nande tomentu kiwango kende lakini oyo gocha bono nero kunya ku promise ngankoira nimba korereke inchitari ku promise jeno gokora igonye no kwebanga already igonge bangete gwetere gasina korire abagocha bageni na bulende bono ba koriginga nkiara atebya abantu agochigokora oyoro atarakora akorengana muna twabere tokorera siasa chirogongo rwa gusi chigwakwa baro babere bakwene kenga onye togosira omwana bweriroba nekobere getiro sana timetia ebuna kwabere kogotaraga ali ase wodi ibino kwabere koigwa maganayo no abantu ibino barabo nabuchita chiri bantebiri kando naye obo president obwatese Dr. Matiang kero bantebiri bali kombisa bakontenga barabunga ki aiga igorogana aiga tore ekiagera isikorigereria history kero mugaka Simeon Chayate neto president no nteire tenga kiyo dibena biti chinyinge chachite gusire twasige tu unegesaku twairire over 20 years konyora nando montonde oyo Dr. Fred Matiang kubori president kurunya chai nande kontoirire over 25 years ngaki yabo sagini yabo nyamweya nari batemete kukirire kiro gikekenene egasinya tukamanya kuira 25 years mbakanya chae agacha gotenena keratenena no hanta bete president ntu benefit tubina gusiri na ntu amanyire kuira side ya 20 years tuanyore Dr. Fred Matiang gaya nero kubore kero kyo president ere option teyo kuringana na bantu bebe no bagontebi ikiana buchita chiri cyane ikiagra mbangete rusa kumukwana mbangane tikera mbangete ngaki umwana ero togusi como bwate story babe mugaso babe botuko erento bwati option mbia kiboro roro chekero turabe to como bwate siasa kwene kingobere gakonyoro bobo to te ngobere gakwire kirugekyo mugusi mbia kiarabe gakonyora wansa esco matibna bone ngakeli no Matiang tarenge president eri arenge education strategic education no eri garenge security montogo eta no musigari kaigwete makori okorokwa tari kukwayirira kaigwete nari katari kukwayirira kiagera amasikani naro agocha alinga yogo tugikira obogambi ekogera sikoriye none bibire ikere bunda yabogorete umwana Nyasaye
yabekirete bakama kendo tichabuya igo bugambi ninginte kia nande bugante kolendwa na gotugekerwa igo jibenefit nchibe chinyinge ekiagere kera none chigas chikobagwa ekero national sources ekobagwa enungo soamore emabweria yokobarwa kyari sikorgeri bonoiga ntubwati bantu banga se serikali uno mugusi igo tisikonyora ekwerekere ko bagungo teba torni to gusi ntokataki ntorega nigo taringa nande to ga to koboringa tuchikwegimeria ya ebintu bichi ko bagwaikwari yakogera buna bona kermatenya renge education onyole gokora kenyingi manja benefited kera renge mangana ya digital kiagera buna bono iga imogeti chundo agaka gaseka chi station akatanga togende digital bantu mbamanye tubuye bwachi digital ngakieri mbono konyara bakwe goki no bali TikTok naki abande bali chigasi online umuntu akorere gasi mwae nyomba atari gwakana no ene rent igo nabwate chisabu cha mutwe kiagera unabone digital kangateyo tanga bono tole analog akanyora linde bantu bakagasie bantu bakakura lero bago motoki amangana ya matem kolenda nabana konyora kiri bakoleira matem ikababo security gwatembiye iko bono ruchi sikobe kirigyo chipene bitin chiko kyara no na bayi bali kweba chome mipaka batenga ya bono buyi bukatene iko kero mubwate kiru nabinge buna bantu bwate asokoti into to kwego karinga to bwate asokoti to kukwanike gusi bantu baito ba ni muri gira bagusi bono rinde chibenefit ni chinyinge ekero twanyorire ekero geke ande ngusaba bagusinga otenga tieto sibere borere tororenga na intwe twikira ali ase abandi batagitebe kireke ndabara imbaroro kurasoro ngoro gusiba bere bakonyara chinga kichingo ngose serikali yere erebona bese ase okoralia ngango sira bare Dr. Fred Matiang'i konyara chinga kichingo ngune ki aso gwikirania obokoreri bwabo aso okoralia no okoralia tubwate democratic yagera onye koigwe torario yokoralia kigamba robuna bonoiga mbaro konyora batagite kubwatisi Dr. Fred Matiang'i ina sinjo bara se serikali ara se koseliwa mbega chitake konyora ru mujumbe na tete kubwatisi Dr. Fred Matiang'i lakini bono kerale national kunyago benefit yale chinga kichitara hera igo kiro muntu naire freedom ndetayo nyako bwatu umuntu ngabuna teokwana Matiang'i teokwana Ruto ndetayo linirwa magendera sobateba nai you know amagendera kerkwali niru abana inchimbaro chinga kwalinwa sinjo wateba gentogeta lakini rende kero braibo kocha wikabande murinwa magendera wiko nabo bikoraba ekogera ntoguchikukana tatika ntosiria focus ntogera nabandi kera mbaro batete kubona nebiro baganyite ngatiga bunge bun abandi mbaro baganyite ngakia baire contract yere igo nakikyo koranga gusindo chinga bangi ngonyo kwirubari aso koranga tuasirire mwana ito Dr. Fred Matiang'i abara imbale barora bise bonoiga kulinde bataraikirania obokoreri obuya kulinde batete kwebisa maiga ya Dr. Fred Matiang'i linde bachikoira na wasina sentunda ya kabiro sa sentunda ya gatatu abuna kiora rwibirengeri bya bakorengana baro ngekyo bisa Matiang'i bono esa ule baiguro mugusi yago teanga goika tubwate Matiang'i berure kwebisa maiga ya Matiang'i ora kera mugusi bago tenga tubwate Matiang'i igombara tete tubwate Steve Arika ngaki Matiang'i ligo chana Steve munende mu MC we body ebeno bantu ebeno bantu mete
imbe timba korera matiang ta go chama ambia tenga ki nchorele Steve ikago tenga ganya to go chora mochi okara kwa megas iko kwebisa nga obibisa se matiang ejine propaganda to weti morera ne kira ibono te bangwa ki nkwanya gokora kende asemia ke yetano kwa irwe orobis ibinto ibisarigete kubwa kuna kwa lengo umanye gocho chaikora limatiang ingegera bananchi bako oterangora kila mtu atabeba msigo wake ama msalaba wake mwenyewe ragi mwenyewe ayo mwenyewe igo ondetaiyo ogochiko kobogolo linga ki tigato Steve ikiagera mbanje na matia tigato enyarebe kiarango kwana bana matia kiagera kire constituency gosekire ward ekogenda nebikorwa matiangita haringi ase manifesto ya development nale kubeka nga ibeno ni balenter matiangi una development omolente na riure biso ekogera nchege ntukiagera ten kaboli chikura no te abantu nga ngalibaga ingichemba korere montume bangeire imbeti nkora mambi mago chenga kinga bono nje mo wakera matiagi ne nje mo nga enenya kan ekogera abo ichinche propaganda go monto ebisa somo ntirake ikiagera matiangi taribo MCA koboli taribo jumbe taribo senator no president igara tebe singinchanje tegas ncholerango abantu abakon toguchikubwaterana tokolegas tago chokotenga Frida mbiyago ngocha TV ensoko tigato mubwate si anyolekero ali naye n'abananchi ikiagera abatorobis gokubulungi wakorera aba bagocha inkyo gokora oyatarakora turgo chikoteba nga bono oyogocha nge manifesto yane matiai ya kabere matiai ya gatatu ine kyuri biso ene nyare kane free ntaito wetere kautraso asumutimo como keigo tokoira no mancho murigeria antobe tokoigurira chisimi cheito sange mase mona intwe onyoko bateibolirinde lyansi uchaso mweshimiwa usigotete komo koboko usigokwanera emirimo yaya bereka goikirani nabo gokwana na intwe mase moigotio turasiumia chituka keigo tokoirana ntobe togosanga mange Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umurana n'abari b'Ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitanya cyense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya etarikemo y'umutinyo gatanga limo bumwaka bw'ikiri 2025 nomo kibara cyonse amaisonse nebengele byonse by'abakenya nigubiro cye county ya Wajir asomo ligomo nekima bugucengera madaraka lituko Kenya yachagete gwetenera muri nonyo libaga lya bene kubwa cyongo yigoyo ya masayemo weteregete sene cyausikete Ensoko TV bwemanya setwarure asetore na setorochi bunense happy Madaraka Day. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Rubetami Rehabilitation Center
Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Twakirisimiese namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu. Abamenyi b'ensemo y'amagena gokorokorobekana goikegeta seni ky'abanyanyimbo magega y'omukagero bwoboiti goikigwaroro. Tunaweza kuhakikisha kwamba yanafanywa na mazungumzo yote inakuwa Tolinde chimeme cheito elio kwenekea maskani ya saba mintono kubolia kwa Charles Nyachae. Avoid unnecessary travels to those countries that are already having cases. Umulikio manene ase wizara yobochenu Mary Muthoni kubolia bakenya gwetanga ni chisabali chitali chinge ncho maega yogwatika kuborere bwa Ebola. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Pia kigimo mancho muligereria karibu sana togendera gusanga sobuamo imegeta seni Ensoko chinga togenda gusanga no mheshimiwa wa Steve Arika uyo gendete gutumanya igore ya siasa na magendero ime yorogongo rwagusi mancho muligereria nabo gusanga n'intwe karengari kyago wetera sense merie mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV mancho bulianga tetokora enda asense mo each comment tosome maseyamo tumanye naki abana inchi bagoteba ekatogoswa sense mo ya Facebook nduchenga Edward Michael kora sense melia Nyabisabo market agoteba nga Nyakebako village oyo no mugambione ayo agoteba neke maene agotanga keep up mheshimiwa oyine Edward Michael kora sense meli ya Nyabisabo Otiso Morata Babu korobo basinyamache Onyanganda agotanga Honorable Steve Arika hapo poa kwa kazi yake hata tunamtamani Obasi agotanga semeli ya Obasi mpako ganite Barnabas Kebasoko rwa Doha Katari goikase ito Nyamasibi agotanga watching live Ensoko neye mombia muno sana ekero ngende tagosoma chujumbe icho Bartholomea Mumanyi agoteba we Mumanyi na Zipora korwa asense melia Nyanchonoli agotanga tuko pamoja mbia muno sana ekatogosika bosio ase ujumbe yende naro Bolingo mheshimiwa the issue of MCAs being held hostage at Mutondo by the governor and the issue of governor hold the meeting from there. Agobori angige kogera omugavana agokorera ibikaro bya kura sense meria Mutondo nga na aba MCA mbarororo
bakugachororo. Liswali neliorona nelikong tima etigo se awe msemba kareka bagachire mutonto igonye bagachiro mbaro babacholete you know to kubanye manifesto muntu bnaligete bora nyo galigete igakobera ngina se gabaneri ikiagera bono injina bayibenura bulinga ngachi nayo rato no de tenga chiri ande na hindi ne ofisi igera sore nyumugaba nole mutonto rekisi ole nyamira ofisi ano era kuna bono nde Nsoko TV ino ofisi ebenera hai ikiagera talistivora na ofisi ebene gateki iregaiga igo buno yoboria itara tebinga mwemsieki wodi kiale ugachire mutonto tingansa na litoro nga manifesta aligete no matembara bakolikaga nje imbera se assembly se imbera se para se imbera se ward se imbera pa igo nane wikaturgeri manifesto toko nyoro bunire manifesto na itrambo bol kini asebono igobona tarwe marieta ekogera tinda manyabunga uyo gachire tontonye no yo kwe ward yae amubolinga naki ugachiro tetire nta manyenga muntunaru bwate chinguru bolera gacho muntas eta igagachire usigachite agachire ahora ya era igachite usonya igachite usagachire egere tokonyora clarification yeyu next round ikerongocha usago text ya tebenyere mboli ninchenkore research yake egere ngichemba tebigere tinteba propaganda because one na poturere gagachire tonyore igachite yeah okay anaro kweruka nga omache atapanga Steve all the best watching korwa chinsemo chicha nyamache bobasi atanga unafanya kazi mzuri sana to libolindira lyabere gochanga igatia ba MCA baroka negotama korwa somo gavana timetina kioralira niliriboli limbarate ba Steve aliko tamire lakini atanga twarale egatia ba MCA bagotama kurwa somo gavana kera kende umuchando ngayole gotama gochai you know one gani na kyagotama kurwa somo gavana because kiro muntu na cholire gocha assembly watere chogo chorwa nimbate qualification inchorire kurubeno for example numugabana na chorire kurukisi county kayugo tamagucha hagi yekogera roche uyugo tamakuru asomugabana kayago akogenda ikiagera one intukego 30 amono mugabana one politi tubwate ya manera na chorire ina assembly no tokwira chitachire kichatotumire twabeke budget twarali umugabana nere orangi gasi yakoleki yakolekanire nintu twamenya gocheki nga yakolekanire inki yakolekanire inki gitara yakolekana andi sababu kichitagaragi chitara kolekana igo tusikonyoro yo mobo yotamire nere ina bagutwansa byenga ki natamire kurwase umugabana nachira sigete ngaite iliria chasaba MC bali babere bakororokana bagotarana gavana bono igasimesangerekano bakorokana ngambali yamo kerekene no tebengo kubagikana kwa bere gokwene kigwa gati ya ba MC no mugavana bwikanti yakise otingo teba ikiagera buna ngukonyo gotara no mugavana otari gotara nere yekogera iyi ni manifesto kolika uno bangete onye ko bangete ngotara no mugavana nabo gotara usonye kwaligete manifesto nga ijetini gotana mugavana ikiagera wikera buno mugavana ari ward yane kyanje no wikantoko kyanere gavana lakini gotara ni mugabana no kwanda Kisumu oye nje mbwate shuguli na kutoka genda naye ose na bagwancha ngaki ningo koraki ningo okumutarisya igo tindanya re list rinde y'abantu bali rinde konya bagotara nere batamire ikogera nando manyinga
na kibali kiranite na bonya bari kirana ki turatare naye myaka ebere gose myaka 3 gose no mugaba no moseliri gose na ro utamire maswali na bwate some challenges lakini abo nkogenda na nje find out nga bari batamire ikibagutamira na ki mukataba balengi bako bano mugaba na myaka 5 bako bebiri bako boyomo kegera eibono ni individual ni ward ni manifesto buno muntu aligete. Okay. Cleophas Onchoka ata live kurutika show iko poa, Mugambia barikiwe sana, mbia mano sana. Watebanga Hello Nsoko, that leader is very intellectual and intelligent according to his responses. He is talented. Yakurukanga Nero George Omenge Korwe Nsemeli ya Nyamira. Keranguri ile ujumbe ndem Natanga Nsoko TV nche Mofat Kausi Kuranyatike South Mugrango alikambia goteba na muganiri ama ya Matiangi no mugambi Kenya yonsi mbia mono sana mwanchumuli tobiri tokwigurira kisimi cheito nabo gusangana intwe eyamase yamo otumenya soko bwatia umurobiri koru nabo igo libori lyago somweshimiwa ndereliligo producer nengate yabirige kobeke nambe yuka wa screen yago akeye maseyemo tobe tokukwana naye mbia mono sana asebali mogenda takulika chiujumbe chino nabo igo gusangana intwe eyamase Nsoko TV angonda bwata kisimi ibere isato tumanye nga na kiba kuri birenga byabo. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Na kiba irire. Wairire buya. Ngotogo sanganere. Kenyaze gerabo. Ibe mojabo mwaka. Itanga ningwane ryo mugandesi walika no muzani oneka biza. Onje kinyanza jambo kwani lekerabo. Wanchira maiga. Na yenye kabisa na amangana abamurigere timuna agenda kurwa maeresa ya guya. Bono lene no ekinde kuruno kugirango bumwaga mugodi. Yengo mukongeza samangana kwanire na ende tojine gati ya ene ngiza kabisa kuna tuereza abo. Omwako bakabisa agendere mutu kabisa korera na inje peremezi ya kwamo itabire mbiyali. Mbiyamano sana. Mbiyamano na musamba na mwanire kabisa. Kabisa asante sana mbiyamano sana oyate birenga emirimo yago babire bakuyanja mbiye egenderete mbiyamano sana mwanchi muri sangana into yamase yamo gwetra ase namba yesimi. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. No mwana ndoki kwa ya senda nyaramba iga county. Ono nje omugago yo koroteu arika niko maete sano mwesiyo. Ande nero verete karo ndaki ya nyashae kabwate kura na wakanyora miaka kiraika ya 40 people. Ono nje kuringana kuna mumanyete kuna kurunyamira lakini inkora atarande ese yae no mondoro mukanyeku. Kina dia kerapa gaji kuna kia korrekana lakini no mukanyeku. Ngiye ndanda denga tikanya sama konyo bokanyeku ibubuaye agendererego akore engolia ye. Tikanya sama beko no mundo konkwana nande none nkwana yae na bere kanyeku. Mbiyamano sana sokorwa ekerengereri kiao ase ogotomanya. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Na kibairere. Mbiyamano sana ase birengereri ebyo batanga talinge batamire korwa sesimbe basoira sense moya Matiangi. Hello Nsoko TV. Na kiboirire.
Mbiamano. Okay, mbiamana sana serivoli elio. Aitinga merobelino twa kwanira sokwa abasaya maigelio. Ako boli nga onye twateba nga ko abasaya maigeli toko ekora bosa ngakino na aboreke bali bako baigeli bako bagwakano tyanda batesime mumenya koiraneli. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Okay, akora tegerera TV yae abokoiraneli omwancho. Okay, ndio mwancho muri liboli elio. Tali yani abalimu nabona Useirongo Polytechnic wetere county tokubeka chibesororo cyabana bendagera n'icyo kumwakanira school fees nabakogenda isiko igonkoliya imisaada kurwase chikamba nibinabono nabona tebanga Safco koirira abane training ige gwakana wetere NGO wetere NGO nacho kwanda kwali chakanira mwana school fees cha mwakanire ndagera erogole mattress n'ebintu byo koralera iko bali barongwa kanu bale nande ngwakanira bale igento nje buno murayi no koranga mwana no mutaka ingonkoliya tubwaterane kando ne NGO kando nande wetere county naba tumbarabaya bakwatenga back to the community bagocha basomino nabana seminars wose umuntu iro mwana ochikumwakanira igere bosa sera lakini intubuna readers ine responsibility yokoranga abana basomire lakini bakosoma inchenkorigia ngongo kubakanira. Okay, mbiamana sana. Hello Ensoko TV. Ensoko TV alo. Nakiwairere. Wairere uya. Ngatogo sanganere. Oyo nsaburo ni maera. Uruchiza moja atiriba. Umosimi wa Steve Arika no mugambi tomato kolega sibia sana. Kwanza unanje ne wodi ya endo ede kurwalia sema nyamecheo. Para 4. Tumwamine tu ya mono kabisa. Ande to kama saberenya sai. Age enderere ego. To kumweta mu ya kabere. Ingakiende totaketa buri kerogeri. Kyo bunge. Asante sana mwesimi wana ukwani. Mbiamana maigakire na para fomba tageta chitaya ni chemba begera ali gachiro kari gakaba. Bano. No ikigo ikagikirane. Bano. Mbiamana sana. Mbiamana sabran. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Na kiwairere. Wairere. Ngatogo sanganere. Njengoro kuisa ko muti. Bachinze moja tasi ya kizitere golera indani. Awambali gerete. Mbiamana sana. Okay. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Okay. Hello Ensoko TV. Hello, nakiwairere. Wairere biyambi amara wa studio. Mbiya Teresa. Bwana lyo mora yoyo. Maigakire. Aiwu na Steve ni ari nije. Na mongezire na ande Steve sengeje kugatiri tali nane. Lengere lyangu use kobulinga otwale birengere libuchimotwe ochikobaba no mubunge unyaliba. Injengo lukumailin bosibori anonda nanje sabira ni yako ari kana nje mbekero kobako kurwa studio ni kuroje ngudi inde kero kia Karen Ward. Okay.
Thank you so much. Pia mwana sana uchoche studio esabire kule hii agayo manyene mbiona sana. Ninche kora nchiki. Sawa sawa mbiona sana. Yeah. Hello Ensoko TV. Ndongere ne bakomogori omugambi no mwana ndoki korwa ya center. Ana ariko mogori naki. Asya mangana ya disability. Angonyorora bantu para bagwate disability bepi. Na kiera ko babeke kiera seita igaka ne kariya yeso de gorosco twebire. Anya na bara ya buntu bamanyi. Lakini era na kia bangeta abaye. Ani nje ningi je ga buta odi kera kire ningi je moriki ga manyo. Tokwa ne era ngonya na nje ga ne kera mande. Na ba ko mogwate. Lakini abo de dani goro ye mana kibade ngret. Okay, mbiamana sana. Hello Ensoko TV. Alright. Yakobolinga bali bale no bole mabarabona kyuba bangeta se wodi ya era gatakurwa sakurwa tanya ko iwemero bili abantu bale no bolema. Intwase bune wodi ebeno intubwate officials bali batererete abalemavu. Tubwate chairman, tubwate bakoyete constituents. Igente getangani binarina saerete twarentete abantu ba twaranga inkiame chandu kyabwate baro bategete kubekerwa kugoro baro bategete wheelchair itoko ba register dona simbar bakora chano inkisi stadium batoka mbaro bawe wheelchair ondaiwa meterio gotarira ane kubwatera na tore nane tubwate bono mwemsio yo mukuru ku Michael nerotende disability mbaro babwate byombe kubabwate story yokoranga ngaki kyombe kigenderete egere na barabu benyorere nande nabali mbare bale babwata bolema lakini batabwati kende gekoro kingana balema abo bale kuringana na lichiko lya Kenya weika toba cheki bairwe nyagitari ya general ekoba Tuesday umunyagitari ya pime amanye koranga nare disability bono yekera atokire mbaro eserikali wakanera naba batara chaka wakanirwa twanya koranga challenge kibabwati chinke twanya kubwaterana yekogera nanda abande baraba ngaini mono kiagera na kiki tubwate e committee itenerete ne committee iyo nere komekienga umwana unyarebe na le disability lakini tabwati kadi yokoro kinga na malemavu konyorunda ko gotenga bono gaki unande malete nona etoruji lakini nororanga nale malete onye tabwati kadi ile iko serikali tiramunyo twabaterana na social services koranga babere registered kera serikali bwate beneficiary chinde ba benefit uyo bwate biasara ya makonya tawakana mangana afieti iko nabarabumba bwachinchira babo benefit abune begwodi yane na raise kurwe namba nabo togo konya nanganera nye committee iteyo na rachi kotegunga kibabaros. Okay. Ndochenga Sami Weylo na gatabailo Ensoko TV na watch live from stage mio akisi mwambie mwesh na mpenda sana for supporting talent. I do country music. Abarikiwe sana, kazi safi kwake. Hata ngalafu mkimaliza hata nga mubeko katera kuliwa Steve Arika. Pia wala sana. Otiso Morata babu akorobo basi Nyamacha gotabanga anawapata vizuri sana. Hata nga umeshimiwa Arika na ili chuma ivweno iko juu kimaendeleo. Mbia mono sana Otiso Morata ase oko eneki ayu. Hara otanga gakingwaniri omugambi uyu Arika no muntu muyotabwati bongiti ukoragiria mashapiki yonsi Nyamira county Kisii county gakiyo yaguchikura pi ono mwana bo mongina Jasper Nyang'au kegwaro korwa Kiambori amona Jackie oyambia mono sana. Asante. Hello Ensoko TV tengo bada simi bere sato. Hello Ensoko TV wairire bia maiga ikirembe mano Later tigante tali ngagosto na senga jomba ligereti abo. Umura
murayo no murayo bwa bantu no nyine riyete ryago tumekanga kitakiri cyare na babuga ta musikani ya yiro nga no koboko kobe keriyo re umanyete na kino ando ko baguchimotwe ekara soete meremeyo maete iganye sabeta akorera abantu bakamwa anda abantu banchira dirama akora muna koira niliga bukende keyora murusiri hosonga igatunga inago se pare ye akora te muna bandi bakora kwana era gukwana kirikiro ko rume ya nyatara akora gote batinda akora se sabagwe ayebuka kwa mugoli ya maswali ya igoro ya bagutamburuka talinga agate anga engo tamabari atararo ikaini kwale oyiwa kumoroka li chuma nonya kwa iwo hotel kisani na nchena motel na murayo to cha kochoro na taraje nyora imba tetiga na samo sese nchena ari gukwana iga gukorera unago tambuka kurwa we kara kolire tutamu yale atire liyo kakotira nora na gachuchu na bo karanga gachuchu akanga ti umo chigana bagago ta kabaka Miyamana sasa ni wana mheshimiwa na sasa ni miyamana sana tenga mheshimiwa ebirobito byatonyoreye no akisimi cyawe sibi cyawe kira anto babere bakogokere mirimo emiya ogokora n'engaruke nga bakari kugokinya gukigora ke batanga amatuka bosio arengererio suke gukigora ke kore no mwanchi murigereria ndetengo mheshimiwa ali bagalio moelio kuone n'abana inchi chinga kitogokorera no asogo kina ini birengeri by'abantu pipire gateba nga kalege ne kasebye bike umanyikori yebinene igo bawo chakora nga nege kirase bige bike tumanyikori ya ebinene igo lakini asebona iga ni ndobis tinda kole tam nande ntogendete kwikirani aito chori tintageti ko na mansam se mugana nore se gaitane riuga se kwamba koboraro kara nande se nde bwate riuga gachwasa momo rikaburi gakarake rikagenda machemi igo onyabana nchi baralire nyasai lakini ningenda tegwikirania ase bintu biri chitachiri cyane cintomete kyarenje no muntu bwoko ande irane ase chitalent ntete koranga ibeno nere mebas chitalent wansa ngwa kere principal ya nyama wa SDA yemone kogera ntwa na Rwania kanyora lirube nyama go bano ibwate academy yoko bundi saba na soko minyoka ba minyoka around ntwa ikia bana star ba minyoka national mwana yomo na qualify kugenda East Africa au chikominyoka Tanzania mutenyo nane ayonkurube no ward asokinia chitalent na abana batatu batakere kugenda na kurwe wiki no rase okominyoka tubaterante na committee yokominyoka na inde twirira abana bande chikos komanya kubugie sirimbi kobabore fari no bakochi koranga kiagera karana sarate gasijiga ntu abate kochi nyingi asibeno jirefa ebintu binde ukini chitalent nande nagambire na omominyo kera nyubi ere gochare tore na kitogo twara nande academy nene ase ibeno ikiagera nyari bari chache ya kumeta samangana y'imipira mangana y'imichezo kuru magega nainde kando no kominyoka na mangana y'imipira twakwalita umupira last year tukabekega kombe Stivarika Cup ga promising Sabana nechororo as a final and then work in management ya Sabana torebo benga mbiyamano aso wanta wocha na ndeba wocha ne package ya Oasis Hospital wocha kubweni abantu itukeri ya Chimapili na gukini chitalent ikiagera abana baiga bagwaka under 21 years abantu mbara wacha kochora abana bali the best
bairwe skuru basomi gubosa n'abaiga bari iguru tubwate chiko chinene chia Kenya chikumete na Franklin Mieso no akare giti Kenya ntrogo no akare giti Kenya ntrogo asiri tukerio kokinia chitalenti kimaso nerengo chale ntobwate atambo ntobwate atambo wakire mupira sekisi ntobwate na mwakiondo mupira nero mokongu kurwa segusi ntamutebirie tena bogogesa tete round area torenga chi talent cha matego torenga chi talent cha gusi cha kinire kyagera bono iga montekera kuminyoka ke wakanwa chibasi chinyinge mepira to wakibeno tarieri buna monta korale sori tete korenta bantu bache bachoru bande bake Nairobi mo genionde na karote nete chire fari nyansengima na chichine mipira na ndakonye abana baito igo tutegete go promote emicheso ase wodiebeno na nderi tukerio siase karo ne emicheso tari yo koboria chikura ne emichese karo torole na tokwagaja chitalent cheto ikiagera dete kuirania eskeli twabwate asegeti Kenya ntrogo ngotebi na bali balbigate biasara nyantrogo litukeli rose mandasi amange biria magene abange abageni nabange bagocha ekero pagani bachire ki advantage chine chiro chi commenta se award na konyora ebiasara nande nende soko tigamba iraniri biamono inabwate final werua kobeka matangazo free ntakane tikende aina masikani manene nande moro getinga ne bande mwa wataranete oron kubakira ngambi yamono ande na abali ganiri eliyo tare 7 onyo nditakonyara gwikirani ne ranyole amangana korwa ibeno biamono asogonsika asokondangeria director sina banene bamaiga mwadivogeti matevinga mbiamono asoko talentera soko na gotetea bantu asiba kunyanyaso mbiamono sana umwanchu muligereria no togokorera abuko nito skale ngwira nande na mangana mayasege kekerebosio